Okay. UGGAYAM is a traditional vocal music or ethnic melody of the Cordillerans sung in all occasions except during funeral rites. It has no fixed lyrics and the words are supplied by the singer according to the occasion. It is described to have poetic form wherein the endings of the verses rhythm. So, that is UGGAYAM. UGGAYAM, UGALAYAMon, Cordillera ay kananda. Ibangon mo tay takdeg mo, taeng kakot ilaw-lawak, takot enday naat. Nayalamot sanggang sa natarok yan ta mangibaga. Ay UGGAYAM, UGALAYAMon, ay kabunyan, kakod bantayan. Nanbilik yan ang ginawang, takot wada kataguan. Nanna ay dasayang dan, manggangas tanggang sada, sulibaw yatakikda, man ayuwang da. San kadunduntugan, it yalamas, sanda malaydan. UGGAYAM, UGALAYAMon, oray no intoy umayan, ya intoy mangkatkan, muay man sasabatan, mansising na kita kupay kedan. UGGAYAM, UGALAYAMon, tay siyanan gawis ay inbilinda. Di ang tako na puwa, nataraki ay babaro. Itakdeg yu tamanggang sa tako, napipintas ay babalasang, enda at salitsidan. Ornos kumadi mawada, manserbian gangsa. Entako mantitimpuyo, tay siyanan ugalin di ikulo. San lawadi mamaga, tanan ornos di mawada. UGGAYAM,